Ito magdagyan kaputa, hindi malam kalman. Dato'y mismo ananang kantatang dato'y biktima. Iti pamaltog, iti syudad tilawag kata aring pagpabasulin na. Kung pagpabasulin da, dato'y mismo apong ka-live-in partner ito, dato'y original wife or no, dato'y asawa, dato'y biktima iti pamaltog, iti malem kalman or di na minsan nga rabi. So, andi makamor kay Sir Joel Pascual Jr. Ken syempre ito no damdama, ito mat kamuan no anamati makuna, dato'y mismo apong asawa na kan iti anak data nagpa-appoint da kanito inomotive yang iti interview ito tagon dawan. So dito man, again ken emotektikan yung mga idol iti daytoy report. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Ingulam-gulam ni Mr. Jose Pascual Jr. ka-live-in partner ti asawa ti napapatay at tricycle driver asaan nga isuna ti nang papatay ka daytoy. Naamunganay daytoy kalpasan nga isuna ti intudot ti ama ken ina ti biktima ang nagpapatay ti tricycle driver. Ibatad na anadalos ti konsensyana ken sana amarami daytoy ken iikan na ti arak ken sigarilyo ti tricycle driver. Kuna ni Mr. Pascual ang nasakit ken kuana iti napasamak ora nga iti ayat ket agkaribalda. Manong Romel awan ti inalalitan ta saysayat tamit ta no mapasadamit yak pwede may mang titing ka ti sigarilyo kada red source mo no anamit digitay pamilya na da ko mga ibagbanga da kami tagpaana kabayatan na inalukoy na ti suspek ag parang kumantap to regastakat saan nga isuda ti mapapabasol iti daytoy agundaway. Siya sino ka man nga nagparamid daytoy tatlong ang da kami mapabasol sabay ko mata nagparang ka tangwem daytoy inubram